Ronald, küsin sulle küsimuse vahele. Kes on sinu jaoks esmapilgul kõikest mängijatest selle kohtumise lemmikmängija? No seda on raske niimoodi öelda. No, kindlasti oleks huvitav näha, kuidas on Rivo Vesik siin elanud sisse riigikogulase rolli. No, samuti miks mitte näha ka siis Eesti Võrkpalliliidu presidenti Anno Pehkurit siin võistlustules. No, samuti hoiaks ka siis Rakverest pärit riigikogulasele Rannar Vassiljevile pöialt, et eks siin neid nii-öelda lemmikuid on ikkagi palju, aga noh, kohe-kohe saame näha, kuidas mäng kulgema hakkab. Mina näiteks valisin enda lemmiku juba välja, Oru meeskonnast, mängija number 4. Mul just meil nime pärast, et muud asju ma nagu ei pand tähele, et mis see nimi on see huvitav. Mis see nimi siis on? No, särgi peal on Lauri kirjas. Aa, no siis küll, jah. Aga igatahes Oru meeskond nüüd mängu kohe-kohe on alustamas, et jah. Meeskonnad on oma ja näeme siin, et Maarja Kerner jah. Argaderi meedias kajastatud türuksõber. Aga nüüd hakkas mäng pihta ja vaatame, kuidas riigikogu alustab. Ja Tiit käi tõstab ja esimene rünnak punktiks kohe. Tundub, et mäng algus on juba väga huvitav, et see kohtumine on väga põnev, ma arvan. Mäng on alanud ikkagi tõelise pauguga ja Tiit Kõiv siis läheb servima. Ja kaval, ai. Eks ta ole rohkem siin tõstnud ka täna, et ei ole löömis palju ärritanud. Ja võibolla ei jäänud ka soendusel aega serviks. Oru meeskond paneb palli mängu. Võtakse vastu. Ja Jüri Ratas ründab ja ai. edukalt. Ja mängija number 4 Lauri eks siis blokis. Ja sinu lemmik praegu ei suutnud oma blokki kehtestama panna. Eks ma ei mänguoskust, ma üldse ei pidanki silmas, et see mänguoskus on teise järgule, et minul loeb ikka nimi. Nimi, jah, nimi on tähtis. Rainer Vakraga pani siin palli mängu, Pevkur tõstab ja uuesti, out palli. Ja tundub, et siin ikkagi opositsioon ja koalitsioon ei saa oma vahel nii hästi läbi, et see tõste ikkagi ei klappinud praegu Pevkuril Ratasele. Paistab, et see Lauri ikkagi ei saa päris täpselt aru, kus ta on. Et aga huvitav serv panid tähele, suuke üle õla serv selline. Vanakooli serv öeldakse selle peale, aga Pevkur eksib. Ja serv toimis, et täitsa tugev serv on tal, et huvitav tehnika. Äkki sellepärast ongi mu lemmik mängi, et aga serviga üllatab inimesi. Kuigi ega sa seda servi nägid esimest korda? Tegelikult nägin teist korda. Algin enne tegi sooja ka. Jah. Aga nüüd ta eksis servil ja seis on 3-3. Viigi seis ja riigikogulaste serv. Hüppel planeeriv. Oru meeskond natuke nädas. Aga pall on maas ära, ja Jüri Ratas ei suutnud piisavalt hirmutada siin Oru mehi. Eks hirmutamine tundub, et ei ole enam Vilja ka väga kasvatanud, et on hakanud suuke logisema see hirmutamistehnika. Tundub küll, jah. Et minnaks ikka mängu oskuse peale tagasi. Ja hüppelt tugev serv ja Pehkur saab vastu. Rannar Vassiljev lööb, ei jää pall maha. Ja tagant liinist ja Oru meeskonna number 16 mees eksib. Ja nüüd läheb servima riigikogu liige Jüri Ratas. Noh, riigikogulastel on ju tegelikult isegi veel reservi, et Rivo Vesik on väljas ja jah, aga isegi ja nendest meestest, keda me siin täna saalis üldse ei näe, et minu teada peaks Indrek Saar olema väga kõva spordimees ja just korvpalliga, aga on mees ka küllaltki hea mängumees võrkpallis, et kindlasti siin edaspidiseks riigikogulastel on nagu varu veel. Aga nägid, et pikkuse maksa ikka võrkpallis väga midagi, et ikka lühike mees suudab ka ikka rünnata suure blokki vastu. Tavala blokki kõrvalt ja pall on oli väljakul ja seis on jälle viigiline, 5-5. Oru mehed nüüd raskustes. Ratas, Kõiv, Vakra. Ja eksib. Ja Oru meeskond saab oma 6. punkti. Ja vahe on juba suurenud lausa 1 punktiliseks. Täitsa tasavägine mäng paistab olevalt. Oru mehed panevad jälle palli mängu. Ja löövad auti.
Anna Pehkur ikkagi suudab selle palli auti lasta ja servijoone taha on siis läinud nüüd Rannar Vassiljev. Aga kas pall kadus jälle ära? Jah, leiti nüüd üles. Siin pall ikka on täna ulakas olnud, et ikka eksib ära vahepeal. Jah, eks siin suures saalis see pall kipub. Eks siin publikud ka ole palju, kelle juurde minna. Ja eks publik ja tahab ka kindlasti endale seda palli napsata. Ja kaitses. Pevkur. Ja Tiit Kõiv ise ründab. Ei jää pall maha. Ja Lauri. Ja vist lööb auti. Tundub, et oli ikka puhas autpall, et ei olnud plokki puudet. Või riigikogulased valetavad, mida me ei ole harjunud nägema. Igatahes Rannar Vassiljev jätkab palliga. Ja blokist ja ei saanud kaitses palli kätte ja seis on liigiline jälle, 7-7. Jah, tasavägiselt on see riigikogulaste ja oruvõistkonna vaheline mäng alanud. Aga kui sa vaatad varumeesti pinki, siis Jaanus Nõmsalu istub ka riigikogu varumeesti pingi pealt. Äkki ta on ka riigikogu liikmete peatreener. No või lihtsalt otsib kuskilt kasu, et võibolla üritab soendada suhteid riigikogulastega. Ja et praegu ta ju siin vaikselt otsis klubi ja nüüd teeti just see sai karika mängudeks, et elatist on vaja ka ju teenida. Kindlasti. Eks aga riigikogus need palgad ole ka täitsa isu ära toovad. Jah. Aga nüüd ka mängu juurde, et number 8 läheb servima. Pall on käest, Tiit Kõiv tõstab ja vakra keskelt. Ei jää pall maha. Ja kohe otse tagasi. Aga ei saanud nüüd. Ja ühe käe tõste ja pall jäi maha. Milline tõste ühe käega? Rannar Vassiljev ja üritas veel liblikaga seda palli päästa, aga ei suutnud kätt alla saada. Ja Oru meeskond on märkumatult 9-7 läinud ette. Et suurim vahe äkki tänases mängus, kui me eksime. Ja nüüd juba 3-punktiline on vahe. Eks see algus olegi kõigile raske. Et riigikogu liikmetel see treeninglaager oli lühike ka. Ja tundub, et Anno Pevkur on võtnud esimese timeouti riigikogulastele. Võt timeout, jah. Eks mõtlevad oma pead selgeks. Ma näed, Nõmsalu ikka vist on peatreeneri rollis, et ikka soendab suhteid, jah. Õpetab seal. Ja nüüd tundub, et tuleb vahetus. Jüri Ratas tuleb välja ja Rivo Vesik peaks sisse minema. Kohe saame näha. Tundub, et Ratas selle treeneri otsusega nagu rahul ei ole. Krimsutab seal nägu. Pani pusa ka selga ja Rivo vist ei saa aru, et ta ei ole tsirkuses, et ta on võrkpalli matsil. Ja tundub, et jah, Rivo pigem üritas siin publikut üles kütta. Sest et Kalevi hallis on märkamatult läinud väga jahedaks. Ei tea, kas kuskilt on uks jäänud lahti. Kui on publik ära läinud, igatahes kudagi raskunud. Vaistab, et Savitski läks ära, et tehnikat oli palju, et ukse pidi lahti hoidma, kui tehnikat edasid. Oru nüüd. Ja Tiit Kõiv tõstab ja tagant liinist. Ei olnud ka ikka Pevkurile. Pevkur. Aga saab ise ilusti kaitses. Kõiv ja Vakra nüüd. Ei jää maha pall. Ja Lauri. Ja ei Vakra. Tundub, et ta oli ikka pikkust läheb väheks, et ei jõua seda palli nii kergest üle lükata. Eks ta ründab ka oma servitehnikaga, et sõike pool aak, nagu korvpallis on aak ise, et see on ka nagu sõike haagi moodi rohkem. Ja nüüd rünnakul orumehed ja ja suutsid tavakodanikud riigikogulaste blokkisid praegu läbi murda. Ja seis on 11-8. Orumehed on ees. Jah. No ma arvan, et ei ole palju võrkpallureid, kes on saanud öelda, et nad on võitnud riigikogulasi. Jah, ega riigikogu liikmed ei ole vist väga palju enda meeskond välja ka pandud minu teada. Jah. Äkki on isegi võtta esimene kord, kui riigikogu paneb siukse meeskonna välja. Jah, võibolla tõesti, et ei ole küll kuulda olnud. Vassiljev. Vakra ja nüüd Vesik. Lükkab taha nurka, aga pall mäha ei jää. Ja üle blokki ja kaitses ilusti. Ja Vesik ise tõstab. Vesik. Alt nagu ranna võrkpalluri kohane. Ja kohtunik ikkagi lõpetas mängu ära. Ja. Aga ikka läks punkt orule ja seis on 12-8 ja poolte vahetus. Eks Oru meestel ole hea meel ka, et saavad Rivo Vesikuga kätke veel suruda. Kindlasti, jah. Et see annab mänguindu ikka meestel juurde. Minu teada peaks isegi Rivo Vesik olema Kredit 24 maskott. Asso, eks sellepärast on vähemalt oli suvev olles seda. Vakra nüüd, aga jääb ainult maha. Kas nüüd suudab blokeerida? Jaa. Jaa, ei.
Tahtis kavalat kohe esimesse meetrisse palli lüüa. Aga jah, ei õnnestunud. Ja üllatus, üllatus, mäng, meil on juba ülekanne kestnud juba 2 tundi. Oled tähele pannud. Märkamatult on tõesti aeg läinud. Mehkur lööb aga... ja teinib punkti. Oru mehed olid võrgus. Võrgu alt läbi. Ja Rainer Vakra. Mis see nüüd oli? Aga mis nüüd teeb Tiit Kõiv? Viskas palli minema. Vale palli. Enda palli viskas ära. Ta vist arvas, et teise platsi pall oli. Või on tegemist mingisuguse taktikalise käiguga. Et oma meest tegada, et servi leksiks ikka. Jah, et võibolla annab rohkem mõtlemisaega. Igates Vakra paneb palli mängu. Aga see teda ei segand ja... Oru mehed nüüd. Ja blokis Trivo... Vesik. Kõiv. Kas ise ka ründab? Ei aga saanud. Ei saanud, jah. Ja uuesti Rivo Vesik blokis ja... Ei jää palma. Pall jääb... Ja uuesti. Ja nüüd... Jai, Vassiljev teeb suurepärase libikaga. Milline kaitsetöö, aga palli jah, ei liikus valele poole. Piisavalt palju üles tuua. Tegelikult täitsa kenasti üles, aga lihtsalt pall liikus natukene liiga tahapoole. Et oleks ainult teispoole liikuda, oleks parem. Aga nüüd jälle näe, minu lemmikmängija. Jah, tuleb selline huvitav serv. Ja kõi tõstab ja kohe peab ründama, et ikka siin nalja ei ole. Ja kavalalt läbi blokki. Ja Rivo Vesik aplodeerib siin kohtunikule. Tundub, et äkki oli antenni pall või? Jaa. Me ei täpselt ei näinud, et antenni liikunud ka, aga eks mängijad ise näevad paremini platsi peal. Uuitav serv taas. Pevkur, Kõiv. Ja nüüd Vesik. Vesik. Jaa. Lööb kõvasti, aga orumehed saavad blokki. Jaa, ise blokis ka kohe. Tundub, et ta ikka seda mängu natuke jagab. Noh. Olgem ausad, eks ta peabki natukene jagama ka. Ja uuesti Vesik. Eks iga mees ei käi olümpial Eestit esindamas. Uuesti! Orumehed tõesti näitavad ämmastavad kaitsetööd ja Vakra ei suuda vastata. Mäng oli juba ilus lahtine ja kaitse kõik korva, aga ei tund välja. Ja nüüd on järjekordne vahetus. Ja tuuakse jokkerid mängu. Marko Pomerants tuleb väljakule. Tema 2 poega siis, Kaspar ja Kaarel. Samuti on Schenker liigas mängimas. Ja Pomerants ise kohe rünnakule ka. Ja kohe punkti. Sekkub mängu suurepäraselt. Väga küll närv on mehel. Ikka tuleb kohe ja kohe lamutab. Jah, jutt ei pooleli, et Kaspar Pomerants siis noorem vendadest mängib TTÜ-s libero kohta. Ning Kaarel siis Rakvere Fruit Expressis nurgaründaja kohuseid täitmas. Aga nüüd lüüakse Vesiku blokist pall outi. Vesik ka, et äkki Kiiga on hirmutas enda bloki meisterlikkusega Vesiku ära, et ta parem olla, aga ei tule välja. Ja nüüd orumehed servingul. 16-10 on märkamatult. Orumehed läinud riigikogulaste vastu ette. Vassiljev ei saa korralikult rünnata. Ja ei saa ka nüüd palli üle mängitud. Nõmsalu üritab siin aega võtta, kas saab ka? Ja lõpuks ikkagi saab. Võtab teise time outi ja seis on 17-10 oru meeskond kasuks. Jah, on niilinud ära. Oru meeskond riigikogulast eest. Äkki nad peaksid natuke tagasi laskma, et riigikogu liikmed äkki pöörduvad teatud organisatsioonide poole, et võivad oru meestega midagi ette võtta. Jah, et ega see risk on ju alati olemas. Et... Riigikogu liikmed ikka tunduvad, ikka rahva poolt on küll valitud, aga kunagi ei tea, mida nad seal riigikogus rääkida võivad suletud uste taga. Et jah, eks siin kindlasti see risk nagu olemas on, aga tundub, et orumehed ei karda kedagi. Jaa, tahad mängu ainult võita, et üks nad sellepärast siia tulidki, et mängida võrkpalli. Ja nüüd järjekordne serv orumeeskonna poolt. Tundub, et tuleb hüppelt tugev serv ja nii on. Pevkur, Kõiv, Pomerants ja ei saa. Antenn jääb ette. Tundub, et Pomerants tagant linnist ronis ette ka, et Vesiku koht oli tegelikult. Ei saagi aru, jah, siin see... Tahe nii suur. Ja uuesti ja... Asetus on ka kudagi ja nüüd Vassiljev saab lüüa ja kas lööb kätest? Jah, lööb. Ja lõi blokist auti. Tundub, et peakohtunik algul ei näinud seda, aga ikkagi muutis oma otsus ära. Jah.
Ja, nüüd ja ausa mängu huvides ka siis Oru mees tõstis käed, just tema kätest see pall auti läks. Aga nüüd siis... Seisul 11-18. Rivo Vesik. Servio Rivo Vesik ise. Sai vale palli. Tundub, et tal ikka peab palli valima, et tal ikka on oma pall. No eks tal kindlasti on harjunud. Eks see pall pole väga kodustatud, et jookseb ringi ka pool. Ja. Ja nüüd eks Vesikus... Rivo on kindlasti harjunud ka rannapalliga pigem, aga sidemängija ja Vesik, meeskonnal. Ja Vesik ise eksib tegelikult kaitsetöös. Jah, tema varvastele seal see pall kukkus varvast ette, aga ei suvatsenud mees seda palli mängida. Ja 8-punktiline eduseis on Oru meeskonnal jälle. Ja Vassile võtab vastu. Pevkur tõstab. Ja ise ründab Vassile ka ja uuesti pall üles. Kõim nüüd teeb ise. Ei, anna ja. Pomerantsile. Ja. Pomerants lööb. Ei jää pall Oru Pevkur. Mu ikka lemmik mäng ikka oskab rünnata küll, et pole ta nii täitsa hästi mängib. Üks muidu ta meeskonnas ja mängiks. Ja seis on 20-11. Oru meeskond juhtimas endiselt. Et mängu alguses siuke huvitavas ja võlu kadus juba järsku ära. Et... Vassiljev lööb nüüd. Ei jää pall maha. Kas jääb rünnaku jõust riigikogulastel puudu? Ei tea, et Oru mehed vist murtsid riigikogu meeste taktika, et said nendest ilusti jagu. Et seis on juba 21-11, Oru meeskond kasuks ja vahe on 10 punkti. Et tundub, et võit on juba siis mängus otsustatud. Vesik tõstab ja Vassiljev ründab ja vasaku käega. Käega. Ikka jää pall maha. Ja Oru mehed ja Pevkur jällegi audist. Ja Vesik aga uuesti. Head mängijad võtad audist ka. Ja Vassiljev eksib. Aga nägid, riigikogu liikmed võtsid ikka palli audist ka ära, aga Oru mehed olid kaval, et neid ei võtnud. Ja, ikka tahavad võita, mitte mängida. Mul on selline tunne. Ja tuleb serv. Vesik saab kätte. Ja nüüd Pomerants. Ilusti blokist. Kavalusega. Kava nagu väike rebane metsas ennast noolimas. Ja nüüd siis Pomerants ka ise servima. Planeeri pall taha piiri peale. Ja esimest tempost ja Pevkur tegi peaaegu kukkerpalli ka veel. Küll üle õla, palli, aga... küll jah, ei suutnud päästa. Aga näed ka spordia... Mängu kõrvalt, et spordi ajakeeranikud on ka uuesti väljakul tundud, et soojadega makad. Ja nüüd on pall väljakul. Tegelikult peaks olema uus pall või mis sa arvad? Noh, pall... see pall oli juba... Võrgus ka. Jah, et ja, see ei seganud. Edu on nii suur ka neil, et last mängivad. Jah. Ja nüüd rünnakul. Ja Lauri ründas ja... Pevkurile. Peaaegu, et näku. Ja seis on 24-13. Ja ootavad hakka mäng läheme lõpune ja tuleb kohtumise esimene matchpall. Jah, et ei ole suutnud riigikogulased teist mängu järjest siin vastasid alistada. No, tundub, eks tavaelus võibolla on vastupidi. Ei suuda tavainimesed riigikogulasi igakord alistada. Aga tundub, et riigikogu liikmetele on see viimasest mänguks täna. Et lõpeb siis ja Vesik tagant liinist. Ja lööb ära. Aga... Lööb ära. Aga kohtunik... Kohtunik näitab, et pall oli audis, kuid Rivo Vesik on kindlalt veendunud ja tundus ka mulle isiklikult, et see pall oli sees. Uue palli saavad ja tuleb kohtumise, ma ei tea, kuidas nüüd õige mõelda on, kas teine matchpall või? Uus matchpall. Uus matchpall, jah. Ja Oru mehed selle siis mäng on vanemas. Ja tuleb hüppelt tuge palling ja... Vassiljev. Ja Lauri ja... Pall väljakul. Ja tuleb jälle uus. Ja kolmas uus matchpall. Jah, kui nii võib öelda. Täitsa huvitav, et ühtegi punkti pole mängitud viimase kahe pallingu jooksul, aga ikka matchpall. Kolm matchpall, jah. Et ei teagi huvitav, mis see rekord niimoodi võiks olla, et kogu aeg on uus pall. Aga igatahes kolmas nüüd mängu läheb Oru meeste poolt. Jälle hüppelt tugev serving ja Vesik. Ja tagant linistis see ründab ka, aga ei ründa. Pevkur. Ja blokist pall väljakule. Lauri tõstab ja number 16 ründab ja... Ja kõik. Sellega on see mäng läbi. Noh, proovisid riigikogulased, mis nad proovisid, aga Oru meestele nad täna vastu vähemalt ei saanud. Noh, nüüd siis ka... Tänatakse vastasmängijaid. Kätlevad, nagu öeldakse. Ja Oru meestel siis võit taskus.
Riigikogu liikmetel kaks kaotust. Ja Riigikogu liikmed võivad vaikselt pesema minna, et on mängud nende jaoks täna mängitud. Tundub ikkagi kevadeks. Selge, aga tulemus. Kaotasime napilt 25-13. Nüüd on siis järjekordne mäng, et mida peaks muutma Riigikogu võistkond, et tuleks ka võit? Ega väga midagi tegelikult ei peagi muutma. Vastased võiks vähe nõrgemad olla. Selge. Edu järgmiseks mängu. Aitäh!